Yang paling disesali dan menyakitkan, watée kejadian-kejadian lagée kejadian baroesa, nyan tanyoe tapareksa droe keudroe teuh, taintrospeksi diri. Dan lôn pribadi keu acara baroesa nyan band inoe Banda Aceh, saya berterima kasih kepada orang-orang yang telah mengadakan itu band. Konser besar itu, saya berterima kasih dengan 100% lillahi ta'ala. Kan ngejek, biet-biet. Lillah. Biet, trok bak até. Karena Allah tapeugah, "Berterima kasihlah kepada orang yang telah mengadakan itu acara." Pakon Nabi nyan lakée terima kasih, droe na neujak malam nyan. Hana kuteupeu droe kuasa nyan, padahai na ku inoe Banda Aceh. Nam kuteupeu kujak titiat. Hai hantom taeu bak ma teuka. Nah, kan dia ngieng titiat kiban piatan katanya. Tapi yakin ku awak droe na neujak. Yakin ku, kadang fitnah panitia lah kawan. Kadang, kadang. Tapi hana peue-peue. Ha, hana peue-peue lé tiat. Nyang tapeugah bunoe, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Siapa khalifah? Adalah orang yang membicarakan amar ma'ruf nahi mungkar semampu yang bisa engkau lakukan. Maka nyan khalifah meunurot droe geutanyoe. Tanyoe ureuëng nyang geuangkat lé Allah, jeuet keu khalifah Allah, jeuet keu khalifah Rasulillah, dan jeuet keupada khalifah. Artinya, orang yang selalu menegakkan apa yang ada dalam kitabullah. Nyang terima kasih peue? Tanyoe uroe nyoe tateupeue. Ha? Kiban posisi Aceh uroe nyoe? Aceh syariat Islam punya kehidupan yang sangat, apa namanya, layak untuk diberikan jempol oleh orang-orang yang tak tahu dengan keadaan, tapi nyoe sebagai pengalaman. Mandum geutanyoe, geutanyoe kan ureuëng Aceh, na hak peugah haba kan? Demokrasi lah. Jadi keudeh peugah biang, peugah-peugah tanyong peue kampung ma jih. Nek lôn kai nek Aceh dilahé, geupeu lôn kan bi Aceh. Hak peugah. Ha, ya awak nyan peugah, tanyong tapeugah. Nyan peugah lé ureuëng nyang peugah, bukan hék that bak tapeugah. Su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Peugah-peugah igoe. Nyang susah tadi tapeugah igoe igoe. Adapun payah pinjam igoe palsu. Nyang baru nyang susah tadi. Putra teuma nyang terima kasih. Berarti tanyoe tateupeue lah. Putra tateupeue lôn pribadi lôn akui. Rupanya penyampaian yang telah kita sampaikan, pengajian-pengajian, ajakan untuk selalu taat dan patuh terhadap aturan Allah, kepada aturan Rasulullah. Selama ini, bermacam-macam kegiatan nyang na inoe di Aceh, tanyoe tapeugah inoe di gampông droe teuh. Kegiatan agama macam-macam lah. Ada zikir, ada salawatan, ada pengajian, ada hal-hal yang lain yang sifatnya menyebarkan syariat, menampakkan syariat yang benar. Minggu yang lalu, nampak berapa banyak pencinta kebajikan, berapa banyak pencinta hiburan. Deuh ka. Meuhana konser nyan teuh ka hana taturi, ka mandum tameungon ngon ureuëng lé lam. Lôn tapike-pike tanyoe nyan ngon tanyoe. Beres jih. Hana tateupeue lé geutanyoe, rupa jikot. Hai lôn kong nyang that hana, tapi na ureuëng peuleumah. Ngieng abiat. Brek brok rhot ie mata lagée deungoe ayat nyang teuga brek. Wah. Udah. Terharunya terlalu mendalam bak geuhayati. Beutôi-beutôi fa'tabiru li ulil absar. Ha, nah. Ya. Tetapi tanyoe jareueng tangieng. Ureuëng watée geudeungoe ayat Al-Quran, watée geudeungoe orang membaca apa yang ada dalam Al-Quran ataupun yang dibicarakan oleh Rasulullah, menangis. Watée na acara tafakur, mengingat nasib bagaimana ke depan, karena dunia ini hanyalah kepura-puraan. Sehebat apapun kamu di dunia, sekaya apapun harta, sebanyak apapun harta yang kamu miliki, setinggi apapun jabatan yang telah melekat di dalam kehidupanmu, kamu orang hebat, kamu orang-orang yang dianggap hebat, tetapi uroe kematian, jangankan kalian membawa apa yang telah kalian himpunkan, satu jarum pun tidak kalian ikutkan di dalam alam barzakh. Meusikrek hanjeuet puwoe keudeh u alam kuburan. Trok bak jarôm hanjeuet peutamong lam kubu. Nyang na ceurita jameun, ureuëng maté madeueng, tapi droe hana kungieng si. Nyang ka datang nyang ureuëng blah adé. Ureuëng meuninggai melahirkan. Man lheueh nyoe cupo lheueh ho. Tapi han sabab hantom tangieng, geupeugah na lé ureuëng awai. Meunyoe na ureuëng meuninggai teungoh melahirkan, entah siapa yang mengajarkan, aléh pané-pané pedoman. Meunyoe nak tangieng lam ayat lam hadis hana tanya. Ha? Geucok peue kheun putéh u. Ha, sabab han tajeuet kheun putéh u kok na salah bahasa. Tanyoe ureuëng Aceh nyoe le that beda bahasa. Meunyoe gampông lôn boh u nyang mantong ubit nyang itu bang ban lahé bak mai. Nyang gohlom jeuet keu boh u, gohlom na ié, nyang geukheun putéh u. Meunyoe daerah Nitham, ikheun boh lupi nyan. Meunyoe na awak Nitham daerah nyoe jeuet tanyong nyan nan. Ilôn i gampông lôn boh lupi, boh u nyang ka rayeuk nyang na ié nyang ka ikab tupée ruhu. Ha, nyan boh lupi nyang kamoe meukeun. Ha. Na awak kheun boh u ruhu, nyan hana dawa lé. Ho keuneuk jak, keuneuk piléh boh u ruhu. Nyan na sie nyang meunan, artinya meunoe ju bék susah-susah that. Ha, bék lagée Teungku Keumala lôn ngon Teungku Buluh Hidayah. Ha. Ha. Peugah ilôn soe-soe nyang malem kupeukawen hana payah jeulamé. Nyang lé Keumala. Putra lé jeulamé ya. Itu oi buluh nyan tangga depu ku pangai ko ka. Jeulamé nyan meuh hai bangai hai. Ka peugah treuk meuh bék ka peugah jeulamé nyan. Dawa duai. Nah, tabe-tabe khilaf perawi duai. Ha? Meunurot riwayat masing-masing. Jadi, ureuëng jameun lawét nyoe lheueh na lé ho. Ureuëng nyang meuninggai ureuëng nyang melahirkan, supaya jangan ada sesuatu yang ditakutkan, ai geupeugah peue jeuet keu burung. Ha, burung maté mantong kok ya dah. Ha, ya burung maté mantong na kiban hi hana tau. Ha. Geucok boh putéh u saboh. Geucok jarôm, sikrek. Geucok beuneung, meusidupa. Óh lheueh nyan geucok ija tuha sikrek, geubalot. Cok ija tuha, ija barang kapeue nyang buet ureuëng tuha. Nyang ija tuha sikrek, ataupun ija barang kapeue, geucok ija mubé paleuet, geupeuduek putéh u dalam, geupeuduek beuneung sikrek, geupeuduek jarôm, sineuk. Boh tik putéh u nyang saboh, geucok jarôm geugleng bak putéh u, geucok beuneung geupalét bak jarôm, geucok bandum mata nyan geubalot lam ija. Geupeugah, "Hai nyak, nyoe ikah bék kajak saho. Ija tumpée aneuëk keu gohlom lheueh kacok. Meunyoe teukeudi aneuëk ka iseungab hana iklik, kacok ata nyoe bék kajak keunoe kajak keudeh. Hana teumpat éh aneuëk miet keu treuk." Bak sawa geuwasiet, hom geuh. Nyang deungoe hana tateusoe, nyang wasiet pih ka lheueh geuwasiet. Ha. Sehingga lé ureuëng nyang terlalu percaya, geupeugah na deuh geungieng bak jeurat pulan, ureuëng geuduek ngon ija putéh, geutôb droe geuh ngon ija, bak jaroe geuh na sikrek ija, geucok beuneung, geupasoe lam jarôm hana roh-roh. Geunonton geuh. Geuwoe inan geupeugah, teungoh icumeucok. Ék nyoe nyan, hom, nyang pih hana tateupeue. Nyang taneuk peugah tanyoe, dalam hal nyoe, dalam peukara nyoe, geutanyoe pandai-pandailah tasikapi masalah. Berarti nyang tanyoe lakukan uroe nyoe, lôn pribadi mengakui, putra lôn akui. Dakwah yang selama ini kita adakan belum mengenai dengan semua lini dan belum tepat sasaran. Jangan salahkan NPU. Nyoe nyang weueh teutap peugah nyang miris. Kenapa NPU yang disalahkan? Kok Huda yang disalahkan? Kenapa Kapolda yang disalahkan? Kenapa Pangdam yang disalahkan? Kenapa orang-orang yang ada dalam pemerintahan yang disalahkan? Ulama-ulama yang disalahkan? Peue ilée ureuëng nyang peugah salah teungku jéh, salah ureuëng jéh, salah ureuëng jéh, nyan di awak nyang peugah salah jih hôi jak malam nyan. Meunyoe NPU salah, gat nyan beutôi, pakon han geutam lé gat nyan. Meunyoe memang gat nyan pada posisi nyang beutôi, pakon han geubeudoh geujak tam lé ureuëng nyang keupeue geupeusalah ureuëng laén. Lôn hana lôn peusalah gob, saya salah. Peusalah, salah lôn hana kujak, lôn hana nyang keunan. Salah dia hana kubri dukungan. Tanyoe pih salah teuh. Artinya salah dan beutôi tergantung lawan kita berbicara. Nyang geuajari geutanyoe dalam Islam, makanya uroe nyoe tacicobalah. Malam nyoe geutanyoe memperingati, menyambut kehadiran, kedatangan aturan yang pernah neutetapkan oleh Allah, oleh Rasulullah, dan neutetapkan dengan sebenar-benar ketetapan. Na kok palai nyang neupimpin rapat watée nyan lé Saidina Umar bin Khattab. Umar bin Khattab yang memberi penanggalan dengan nama tahun baru Islam adalah tahun baru Hijriah. Kan ka lheueh tanyoe. Ka lheueh tapeugah watée beuet padum buleuen nyang ka u likot. Aneuëk ngon keuluwarga, peurumoh dan keluarga kocar-kacir dalam rumoh tangga. Itu salah siapa? Suami gagal mendakwahkan agama kepada anak istrinya. Sidroe lakoe, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ayah dan lakoe nyang hana sanggup membimbing keluarga dalam kebenaran, mengarahkan, mengajak dan untuk berbuat kebajikan, hana berlaku aturan Allah dalam rumoh tangga, Allah menyalahkan suami. Peue salah? Suami tidak pernah membicarakan yang benar kepada keluarganya. Lakoe nyang gagal. Oleh nyan, dalam gampông syeh-syeh hana berjalannya aturan Allah. Nyan nyang salah tau. Para pimpinan nyang na dalam gampông, mereka salah. Peue salah? Tidak menyampaikan, tidak bisa menyampaikan aturan Allah kepada masyarakatnya. Ka lheueh geusampaikan, geuseuôt lé keuchik, geuseuôt lé imum. Ka lheueh lôn sampaikan, tapi awaknyan han jipatéh. Kenapa hanya sekali mengajak dan melarang? Kenapa tidak terus-menerus? Sabe-sabe. Kocar-kacir masyarakat, rakyat, nyan nyang salah pemimpin. Berarti pemerintah gagal mendakwahkan agama Allah kepada masyarakatnya. Padahai Allah ka lheueh neupeugah, "La takhunu 'ala Allah wa la 'ala Rasulillah, wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Jangan jadikan diri kita sebagai orang yang mengkhianati agama Allah, mengkhianati Rasulillah, mengkhianati amanah yang ka lheueh Allah Taala berikan kepada geutanyoe. Peue ilée amanah nyan? Amantu billah, wa amantu bi Rasulillah, wa amantu bi kitabillah, wa amantu dengan hal-hal yang lain. Peue makna iman? Geutanyoe tapeuteunang aturan nyan dalam jiwa. Kita tidak akan pernah berontak dan bertanya, "Kenapa ini tak boleh, kenapa itu tak boleh?" Hana tanyong, ureuëng beriman bukan orang yang banyak bertanya. Geutanyoe ureuëng beriman adalah orang yang menerima keputusan Allah dengan lapang dada. Pakon ék salah pemerintah? Berarti na nyang salah cit. Meunyoe pemerintah nyang hana muphom agama, salah gurée-gurée, ureuëng nyang além-além, kenapa tidak menyampaikan kepada ureuëng nyan? Berarti ulama-ulama, teungku-teungku, gurée-gurée, termasuk meunyoe lôn neujok mic bak lôn malam nyoe, Saya pribadi mengakui, saya gagal menyampaikan selama ini. Gagal. Ka lheueh tasampaikan, hana melekat di dalam kehidupan masyarakat. Tugas geutanyoe sampaikan, barô salah geutanyoe deungon salah. Meunyoe teukeudi ureuëng droe na meureumpok-meureumpok jameun, daerah thon-thon 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, sampai dengan 2008. Lôn tiep malam ho nyang lôn, bahkan terkadang-kadang karena terlalu lelah, karena terlalu capek, karena terlalu gundah pikiran teuh, susah kon lé keu droe teuh, susah karena keu gob. Nyoe malam nyoe lôn jak, droeneuh jak. Peubuet tajak. Kon neujak karena lôn, dai lôn kujak pih kon karena droeneuh. Tapi sama-sama tanyoe tajak karena bak pribadi-pribadi geutanyoe. Na amanah Allah, na amanah Rasulullah, na amanah para sahabat yang kita diajak untuk meninggalkan yang salah, berhijrahlah kepada buet yang benar.